Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukuplah diri kalian menjadi saksi amal perbuatan kalian sendiri. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Kelak di hari pembalasan Allah, lidah kita ini dikunci oleh Allah, tidak bisa berbicara apa-apa. Dulu waktu di dunia kita masih bisa saling berbicara di antara yang lain. Tapi hari ini, kata Allah, "Aku kunci mulut kalian." Yang bicara itu bukan mulut kalian, kata Allah, tapi kedua tangan kalian yang pernah berbuat atas segala sesuatu di atas dunia. Dan saksinya adalah kedua kaki kalian yang pernah melangkah ke tempat apapun. Yang melangkah ke masjid, kakinya jadi saksi. Lidah terkunci semuanya. Tidak ada yang berbicara di hadapan Allah. Mulut kita semuanya dikunci oleh Allah, melainkan hanya tangan yang menjadi alat untuk berbicara kepada Allah. Sedangkan kaki adalah saksinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pola la ngantok, Bu. Èngghi mon ngantok, cè' bidhi-bidhi, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana bi'ulumil ulama'il amilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tahirin wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, wa ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, para alim alamah, para kiai, para ustadz, para guru ngaji, terkhusus kepada guru mulia kita Kiai Haji Abdussalam Nawawi, yang saya hormati dan saya muliakan pimpinan Madrasah Nurut Taufik, Ustadz, saya lupa namanya tadi itu. Ustadz Syamsuddin, Ustadz Mudhari, Mudhari. Ada di belakang saya ini beliau. Lucu ganteng, Ustadz. Berapa bini, Ustadz? Baru hitung setengah. Ya, apa dihitung setengah? Apalagi baru aniat, ya. Ibu-ibu, Bu, saporana. Saya nopo pakai bahasa Indonesia, bahasa Jawa, nopo bahasa apa? Bahasa Indonesia, nggih. Karena biasanya saya suka tawar-tawaran sama jamaah, terutama ibu-ibu. Saya tawarkan berapa bahasa karena saya biasanya kalau ceramah itu pakai lima bahasa daerah, Ibu. Karena dhân kaulâ kènto orèng Madhurâ, biasa saya berbahasa Madura. Saya ngaji di Jawa Barat, saya pakai bahasa Sunda. Saya ngaji di Jawa Tengah dulu, di Kudus, saya ceramah pakai bahasa Jawa. Dan kemudian dulu, karena saya sering merantau, saya biasa pakai bahasa orang Sumatera Barat. Kadang saya pulang ke Pontianak pakai bahasa Melayu. Biasanya kalau undangan saya keluar, ya saya terpaksa pakai bahasa Inggris sama bahasa Arab. Saya sempat ditanya, "Ustadz, selain bahasa Arab sama bahasa Inggris bisa apa?" Saya bilang, "Bisa bahasa Korea." Saya bisa bahasa Korea. "Macam mana bahasa Korea, Ustadz?" "Sarangeo." Aduh, makin kok engko' ta' tao kèya. Hadratal habaib wa syaraif, para habib dan para syarif, ibu-ibu, para jamaah ingkang kula mulyakaken sadhâjâ. Mestinya malam ini kula kalè panjenengan ngartè, kan? Hah? Mon ta' ngartè, kabâlâ. Mon ta' ngartè, kok toron, ya? Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para rabu, para tarètan sadhâjâ sè padâ molja. Neng malem mangkèn ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ asokkor dâ' Ghustè Allah. Allah bertanya kepada kita, "فبأي آلاء ربك تتمارى؟" Maka bagian nikmat manakah yang membuat kalian ragu-ragu kepada Allah? Mulai dari ghellâ' ghi' lagghu, mulai dari tadi pagi kita terbangun dari tidur. Kita mestinya bersyukur kepada Allah ketika bangun dari tidur, kita bernafas tanpa alat bantu. Banyak orang yang punya uang, rezekinya bertumpuk, hartanya di mana-mana, tapi mau bernafas saja susah. Dia bangun dari tidur dalam keadaan sesak nafas dan dia bernafas pakai alat bantu, pakai oksigen. Oksigen itu bayar apa gratis? Bayar. Tapi Allah memberikan nikmat hidup yang luar biasa kepada kita. Bangun dari tidur, nafas nggak pakai oksigen. Satu tabung oksigen minimal 500 ribu. Satu hari satu malam dua oksigen, berarti 500 ribu kali dua udah 1 juta. Kali 30 hari, mau nafas aja bayar 30 juta. Lah, saya sama sampean bangun dari tidur dalam keadaan sehat. Nggak usah nafas pakai oksigen, nafas gratis dari Allah, udaranya gratis, semuanya gratis dari Allah. Maka apakah kita masih ragu-ragu terhadap nikmat Allah? Kedua, bangun dari tidur, mata kita masih jernih melihat sekitar kita. Mata mahal ndak, Bu? Mata mahal nggak? Mata kita mahal ndak, Pak? Mahal. Pola bâdâ sè ajhuwâl? Larang panèka, Pak. Kita melihat alam semesta panèka tèra'. Ta' osa ngangghuy alat, gratis dâri Pangèran. Turun dari tempat tidur, melangkahkan kaki tanpa alat bantu, masuk ke Baitul Khala, masuk ke hammam, masuk ke WC, nggak pakai alat bantu. Alhamdulillah, ya Allah, saya dapat melangkahkan kaki turun dari tempat tidur dalam keadaan sehat tanpa kekurangan apapun. Maka bersyukurlah kepada Allah, diajarkan oleh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdoa dan bersyukur kepada Allah, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Mator sakalangkong, Ghustè Allah. Sakalangkong sè tadâ' bâtessa Pangèran. Masyarakat sè bâdâ neng kampong kènto. Kampong ponapa, Bu, panèka? Kampong ponapa, Ustaz? Dusun Sela. Desa Durian. Berarti rèng bâi' bânnya' ghungkana Durian dinna' ngararè. Hah? Nèka santrè nèka, santrè gimana nèka? Kènto sadhâjâ, Ustaz. Bhunten campor iki. Arèya sè è adâ' rè neggu' piala juara berapa, Na'? Adhu, arembhughân la, Na'. Dul, Dul, na, Dul. Juara berapa, Ki, Dul? Hah? Oleh hadiah apa dari Ustad? Adhu, mon nè'-kènè'en panèka, Ma'. Ghellâ' Kiai Abdussalam aceramah. Sampè' alhamdulillah, korang langkong sajjhâm. È bâbâ sè nè'-kènè' nèka arembhughân. Nèka la arembhughân tana panèka, Ma'. Arèya sabudhiyân yèn, Kè. Arèya pong Durian, oh, larang, yo. Emma' kakè bânnya' tana, bânnya'. Ding kakè, enjâ', coma dhin emma' èsiapaghi 2 meter kali 40. È dimma kowang, bâdâ sertifikat, enjâ', è budina masjid, èko. È budina masjid kan ta' sè sertifikat, èko. Bhender dingki, bhender ghi ding kakè, Cè' Mat. Adhu, salèng dudu. Iyâ, kakè Mat, bânnè Mat laèn. Ngèrèng. Kaulâ sareng sampèyan sè nomer duwâ'. Ngèrèng asholawat ka Kanjeng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Berkat perjuangan para ulama, berkat perjuangan para kiai, terlebih kepada Hadratus Syekh Kiai Nawawi rahmatullah alaih, yang menggagas berdirinya Madrasah Nur Taufik, berdiri sekitar kurang lebih 30 tahun yang lalu. Beliau dengan susah payah bersama tokoh agama, tokoh masyarakat, lebih-lebih yang mewakafkan tanah panèka. Mandhâr moghâ sè awakafaghi tana ka'dinto, tempat berdirinya Madrasah Nurut Taufik, tempat mendidik anak-anak dan murid kita semuanya. Mudah-mudahan beliau dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datuk, mbah, paman, saudara kita yang menginfakkan hartanya untuk membangun madrasah ini, mudah-mudahan pahalanya terus mengalir ke dalam kuburnya dan kelak berkumpul bersama junjungan kita semuanya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang disampaikan oleh Kiai Abdus Salam, betapa pentingnya dalam berilmu, tetapi yang tidak kalah pentingnya adalah berkhidmah atau mengabdi dengan ilmu pengetahuan yang kita miliki. Bu, Ibu, Ibu, Bu. Ah, apa binèna sapa? Oh, iyâ. Mator sadhâjâ, Bu. Sampèyan terro andi' ana' soleh atau ana' napa, Bu? Ana' soleh. Soleh asli. Ghighina lebbi, ro. Ya kan soleh kèya, ro, wah. Hah? Ngèrèng. Du'aaghi na' potona sampèyan sè bâdâ è madrasah sè ngajhi. Imma sè ngajhi neng ka'dinto, imma sè ngajhi dâ' Kè Nawawi langsung neng pondhuk Nurus Syamsi wal Qamar, mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Tapè lagghi' pan kalowar dâri madrasah, kalowar dâri Nurut Taufik, kèngaè, cah. Kèngaè, na', yâ. Santrè-santrè Nurut Taufik, kèngaè. Lu, è dinna' rè musim ojhân, musim panas, cah? Paton aèngnga ta' kalowar. Bânnè mèntekèn ngabâlâ, ra. Iyâ, mon bâdâ apa kalowar, ra? Aduh, ta' mampu acara Nurut Taufik. Ya, acara mangara bâdâ 15 menit, aèng ta' lem kalowar. Kè mandhâr yonjhângnga lagghu' haram ta' dâteng. Pangapora Kè Abdus Salam nèka ghiyâ Kè Abdus Salam. Èngghi manabi jenengan ghellâ' itu luar biasa, ilmu asli ilmu kènto, ma. Lah, ghulâ mangkèn nèka bâgiyân ghâjâ. Mon ghulâ ghâjâ onèng, Bu, mon mangajhi ta' onèng ghulâ. Torè para santrè. Sampèyan ompamana selesai dâri ka'dinto. Apa ghâllu ètonggu ake. Allahu Akbar. Mandhâr tanana ghulâ paju. Iyâ, pa' kamu ghândhâ iyâ, Cang. Arèya can selawi ta' lebur mon ngan. Laonan, laonan, Cah, enga. Tanana la paju. Rèng Pongdriyan nèka ki-soki kabbhi, Bu. Luar biasa nèka. Sampè' roma ta' èkennengngè, ta' rèng Driyan. So, sakèng sogina rèng kampong Driyan, roma ta' èkennengngè, mon. Sakèng bânnya'an tana. Tèngghi, Ji. Sèra asman sampèyan, Ji? Asman sampèyan pasèra? Abdul Hadi. Ah, nèka bânnya' tanana, man. Ah, juragana roma, arèya. Arè patojuna gak ada, arè. Sènga' ta' nyongkem, ghi. Enten kèna ghâjâ napa, Ji? Oh, sampèyan. Wah, serius ongghu. Èngghi marem, pon. Ghulâ nèka kèna ghâjâ. Ma' lambâ' ghulâ, Ma'. Lambâ' ghulâ palèman ka Pontianak dâri Jhâbâ Bârâ' taon 2006. Berarti mangkèn korang langkong 15, 16 taon. Palèman dâri Jhâbâ Bârâ'. Dhâddhi ghulâ nèka long-mapolong kanca gil-degil. Neng Pontianak Siantan panèka kennengnganna kanca-kanca agak semua anu, wat-gawat, Pak. Aduh. Mon ngèbâ sepeda motor, mesinna ta' cokop sèttong, Ma'. Ègas ngangghuy tello'. Oh, dhâddhi èpapolong bi' ghulâ kal-nakal. Èpapolong neng sala sèttong majelis sholawat. Sopajâ atèna ca-kanca panèka lemmes, sopajâ ollè syafaat dâri Kanjeng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap malem Jum'ah bân malem Salasa èpapolong. Dhâddhi èpasolawat. Alhamdulillah, setelah berkumpul kurang lebih 70 orang, yang 50 sampai 70% itu mantan pengguna narkoba, Pak. Bukan karena saya, karena Allah mengizinkan, karena syafaat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atèna pas èpalemmes ambu sè anu ka narkoba. Narkobana ambu timbul penyakit nomor dua. Pennèng ta' andi' pèssè ngara. Dhâddhi sèttong bâkto ka compo', ghulâ ghi' enga' panèka, Pak. Nyamana Kiki. "Assalamualaikum, Tuan Guru." Èngghi jhâ' la bânnè santrè, Ma'. Makè la ka ghuruna wat-towadhân. Èbâles bi' ghulâ. "Alaikumsalam, anak murid." "Saya Sinek ini ada hajat dengan guru." Ta' apa la. Èngghi lèla' jhâni bâdâna, Ma'. Èngghi mon santrè kan bhunten. Mènangka santrè panèka kan akhlak luar biasa, Ma'. Sakèng panèka, sakèng ta'zim bân hormat dâ' ghuruna. Santrè panèka mènangka è dâlem akhlak orèng Madhurâ panèka. Baru èkoca' santrè luar biasa panèka mènangka bisa ajhâlân mundur. Asalaman sambi mundur bisa, Pak. Tapi karena santrè ghulâ panèka bânnè santrè, èngghi la jhâni bâdâna, sih. Jadi begini nih. Aduh, yâ, andi' morèd ngarè engko' yâ niku. Ghulâ serrè la matè, ya Allah, pola kènta sala tang duwâ, ya Allah. Mè' andi' morèd rè'-terrè' ngarè, ya. Jadi ini begini nih, Guru. Saya nih mau tanya hukum. Hukum apa, Ki? Saya ini kan mantan pengguna. Saya udah sembuh. Can sapa, Ki? Iya, saya udah sembuh. Oh iyalah, sembuh. Terus, saya ini kan udah meninggalkan barang haram. Tadâ' aghi' saya nyabu, tadâ' aghi' saya narkoba. Cuma saya ini agak pennèng-pennèng lalat sikit lah, kata. Macam mana awak nak pennèng-pennèng lalat? Saya ini tak ada rezeki, Guru. Saya ndak ada pekerjaan. Oh. Sementara pekerjaan yang paling mudah itu cuma satu, ngedarkan narkoba. Loh. Ma' abâli polè, Ki. Dulu kan narkoba kayak gini. Iya, tapi sekarang kan saya ndak pakai, Guru. Saya cuma ngedar. Duh, paè coba dâ' remmer yâ nèko. Ya udah, udah ambu è bhâi. Lagghu' bi' engko' kaè nyarèghina lako. Nyarèghina lako, Ki. Saya ndak biasa kerja, Guru. Ya, pokoknya nyarè sè halal makè dhiddhi'. Makè bânnya' mon haram penyakit, Ki. Oh, iyalah, tak apalah, ya. Besok saya jam 4 datang ke sini, ya, Guru, ya. Untuk apa, Ki? Nagih pekerjaan. Boh, boh, andi' morèd nga' rèya engko' yâ. Dhâddhi lagghu'en ghulâ panèka, Bu. Ghulâ anu, sakèng lessona tètèdung è pèngghirra labâng. Dhâddhi ghellâ' morèd ghulâ sè èjhânjhi'in dâteng kol 4 la dâteng ongghu. Ngabâs ghulâ tèdung è labâng panèka ta' bângal. Coma, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum," yâ. Ngara ghulâ sampè' sanapa kalè, "Assalamualaikum," ta' ngèdhing. Sakèng lessona ghulâ nèka ghulâ pas ngajhâk, onèng ngajhâk, Ma'. Saya ngigau, Bu. Saya ngigau 4-0. 4-0. Lho, sè morèd ghulâ nèko amin langsung, "Alhamdulillah, ya Allah. Ini guru saya ngigau pasti keluar 4-0." Mon 4-0, 10.000 lè bârâmpa, Ma'? Mon 4-0 mellè 10.000 lè sanapa, ghi? Oh, berarti la ambu rèng ghânto, ghi. Ghi pagghun, Ma'. Lho, nèka palèman, Ma'. Palèman laju èbelli. Laju èbelli 4-0. 4-0 èbelli panèka pas tembus. Karena tembus lagghu'en palèman abâli polè. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam. Ada apa, Ki?" "Saya ke sini kemarin, jam 4 habis asar, saya tengok guru lagi lena, lagi lelap depan pintu. Saya tak berani masuk karena saya khawatir saya melangkahi Tuan Guru. Ah, jadi, karena Tuan Guru tak nyaut salam saya, saya tunggu depan pintu. Tak lama Tuan Guru tu ngigau. 4-0. Ah, jadi, Saya beli. Tembus nih. Jadi, guru kan ngerokok. Lambâ' ghulâ roko', ma' padâ, ma'. Èngghi sè aroko'a torè, ma'. Mon ghi' bâdâ roko'na. Yâ, mola ta' andi' jhâ' adulit ka sabellâna, ma'. Lha, nèka pas èbelli, pas tembus, pas èberri' roko' ka ghulâ. "Ini rokok dari mana kamu belinya, Ki?" "Ya, bagi hasil, ya." "Bagi hasil dâ'remma, Ki?" "Ya, guru kan kemarin ngigau. 4-0 saya beli. Ini dapat inilah. Kan guru dapat juga." "Iya, haram jiyâ, Ki. Haram jiyâ, Cong." "Sayang lah, Ustad. Ini kan satu selop, iko." "Iya, Ki, iya, Yan. Mon sabâtang haram, Yan." "Kèng rèya saselop macem dhâddhiyâ makro rèya, iko." Aduh, sayang kalèbunna palèman ka'dâ', Ma'. Kalèbunna panèka cè' pon raghi mattowa nyo'on èdhi ghellâ'. Dhâddhi cè' pon dhân kaulâ dâ' ghigghi' ta' bisa, na'. Orèng sè adhâ'âr parkara sè haram jiyâ, parkara sè ta' èkasennengngè Pangèran, hal-hal sè ta' sasowai bân hokomma Allah, èdhâ'âr, èdhâ'âr saompa'an bhâi, saompa'an malolo dâri bhârângan haram, dhâbuna Rasulullah, bhâjhengnga 40 arè, 40 malem ta' ètarèma. Nèka saompa'an, Ma', dâri bhârângan haram. Saompa'an panèka sè maso' ka dâlem bhâdhân panèka, Ma'. Èdhâ'âr bi' kaulâ bân sampèyan pas dhâddhi dârâ. Dhâddhi dhâghing, dhâddhi tolang. Ini kan bhârângan haram. Dhâddhi panyakèt panèka. Cè' pon dhân kaulâ, la, na', nyarè lako sè laèn bhâi. Makè lakona berrâ' bân sara ghâjina ta' patè rajâ, sè penting ajiyâ halal. Karna mon sampè' èdhâ'âr bi' kakè, èdhâ'âr bi' binèna, èdhâ'âr bi' potona, terutama ana' sè asakola, sè mondhuk, sè ngajhi, ngabâtèrraghi dhâddhi parkara sè ta' teppa'. Dhâddhi ngèrèng para rabu, para tarètan sadhâjâ. Malam ini adalah malam, apa ini? Haflatul Imtihan yang ke-37. Wah, ini 37 tahun yang lalu, Ma'. Berarti santrèna panèka luar biasa la rammè, pon. Alumni-alumni Nurut Taufik nèka pon la bânnya'. Tapè sènga' kanca. Anèka la bânnya' kanca seppo. Terutama Ustadz Mudhari sakancana, mungkin alumni pertama mungkin sini, Ustadz. Ghi' bâdâ polè. "Ma zilta taliban." Sampai kapanpun sampean itu tetap murid, tetap santri di hadapan guru sampean. Sè aghâghâ, sè abina, sè luar biasa panèka perjuanganna Kè Nawawi. Berarti sampean masih tetap santrinya Yai Nawawi sampai kapanpun. Bahkan sampai kelak menghadap kepada Allah Azza wa Jalla wa Ala. Bahkan kelak ketika menghadap bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng yaumil qiyamah, kaulâ sareng panjhennengngan, kaulâ sama sampean semuanya masih murid, masih santri dari Yai Nawawi. Alangkah indahnya, Ma', jika kita hidup dalam keadaan berilmu, dan dengan ilmu kemudian kita semakin beribadah kepada Allah, semakin menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kelak mandhâr moghâ lagghu' dumalem è ka'dinto panèka bisa èbina pendidikan setingkat madrasah tsanawiyah. Niki kan sudah 37 tahun madrasah ini. Mari bersama-sama, karena ini kan anak-anak murid, anak santri ini kan banyak, Pak. Mandhâr para guru, para wali murid bisa bersama-sama menggagas berdirinya madrasah tsanawiyah atau tingkat lanjutan dari ibtidaiyah ini. Nèka penting, Ma'. Penting bagi kaulâ bân panjhennengngan. Mèlana napa? Papangghiyân neng malem mangkèn dhâbuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani." Tidaklah dua orang muslim saling bertemu kemudian mereka bersalaman, melainkan apa kata Rasulullah? Melainkan keduanya pasti diampuni dosanya sebelum mereka berpisah dari majlis ini. Artèna ponapa kaulâ sareng panjhennengngan neng malem mangkèn hadir neng majlis èlmo? Asyukuran atas kelulusan putra-putrinya panjhennengngan semuanya. Bersyukur kepada Allah atas nikmat pendidikan Islam yang ada di kampung ini. Mon tadâ' pendidikan di kampung ini, bisa dipastikan kampung panèka petteng. Nèka masjid la ghântheng, luar biasa. Madrasahnya sudah ada, Tinggal bagaimana nanti dilanjutkan bersama-sama ustadz, para kiai, kemudian para orang-orang kaya, para wali santri dan wali murid, kemudian berusaha mengikhtiarkan agar kemudian pendidikan ini bisa terus berjalan dan berlanjut, dan kalau perlu semakin berkembang di masa yang akan datang. Amin, Allahumma amin. Penting, ma', kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, ma'. Mator sakalangkong dâ' para pendahulu-pendahulu, para seppo, para bângaseppo, para emba, para juju'. Sè abina kampong Dusun Sela ka'dinto luar biasa, sampai sebesar ini. Sampai sekarang masih berdiri pendidikan. Ini berkat doanya para guru, para ulama, berkat sujudnya para kiai, berkat munajatnya para ulama, berkat usaha orang-orang tua kita, berkat doanya embah-embah kita. Mandhâr sadhâjâna panèka ètarèma amalla bân èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kan Madhurâ sadhâjâ nèka, Ma'? Madhurâ sadhâjâ, ta' ènggi? Nah, orèng Madhurâ mereka pènter, Ma'. Orèng Madhurâ pènter, bânnya' sè pènter, Ma'. Coma dhâng-kadhâng pas ampo minder. Empon jhâ' minder, Na'. Mara, ka'dinto kan bâdâ pelajaran bahasa Madhurâ, Ustaz. Campor, ghi. Campor. Pelajaran madrasah kan bâdâ bahasa Madhurâ nèka. Bahasa Madhurâ panèka salah satu bahasa paling unik neng Indonesia. Unik bahasana Madhurâ panèka. Coba bhâk-tebbhâghân. Nè'-nènè' rè sè ajhâr ca' Madhurâ rè. Mon ghâgghâr bahasa Indonesiana apa? Hah? Jatuh. Tapi ternyata jatuh dalam bahasa Madura itu banyak. Bânnè ghâgghâr, Cong. Mon jatuh mah ghâgghâr. Coba. Saya pernah ditanya sama orang, "Pak Ustadz, sampèyan kan wong Madhurâ, nggih?" "Kenapa?" "Katanya bahasa Madura itu unik, Ustadz." Iya, unik. Bahasa Madura ini unik, Pak. Coba, kalau bahasa Indonesia jatuh, ya jatuh. Tapi mon bahasa Madura, obâ, Ma'. Tergantung gaya jatuh dan dari mana dia jatuh. Coba, kalau jatuh dari atas, bahasa Maduranya apa? Mau tuh baleco. Jatuh dari atas, bahasa Maduranya? Ghâgghâr. Jatuh ke dalam parit, bahasa Maduranya? Talabbhu. Jatuh ke dalam lubang? Talobuk, taburjuk. Jatuh karena licin? Tapeleset. Jatuh karena tersangkut? Takaè'. Jatuh bergulung-gulung? Lu'-ghulu'ân. Jatuh posisi badan ke belakang? Aghentang. Jatuh dengan posisi miring? Hah? Takaè'. Jatuh dengan posisi badan ke depan? Labu napang. Jatuh posisi ke depan tidak bisa nafas? Talkah. Jatuh ndak bisa nafas? Bengkah. Saking pinter rèng Madhurâ niku bânnya' bahasana obâ terros, Ma'. Artèna napa? Orang Madura itu punya potensi kecerdasan yang luar biasa, Ma'. Jadi mari, mompong ghulâ bân sampèyan kènto ghi' bâdâ madrasah, torè didik ana' ghulâ bân sampèyan. Serra'aghi ka ustad sè bâdâ kènto, "Ustad, Ustad Taufik, Ustad Mudhari, Ustad Samsuddin, saya punya anak, saya titip sama sampean, tolong didik anak sampean, saya tidak bisa didik anak saya." Ghulâ ta' bisa ngajhâri ana' ghulâ, Ustad. Tako' sabudhiyân ghulâ dâpa' ka omor, ana' ghulâ ta' bisa maca Qur'an, ana' dân ghulâ tako' ta' bisa adu'aaghi dân ghulâ. Karna ghulâ enga', Ustad, dhâbuna seppo lambâ', mon ghulâ bân sampèyan panèka ampon dâpa' ka omor, amalla panèka pegghâ' kecuali tello' parkara. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Anak cucu Adam itu kalau sudah mati, sudah meninggalkan dunia ini, Ustad, putus seluruh amal perbuatannya, kecuali tiga perkara yang masih bisa dinikmati. Boleh kita mati, boleh kita meninggal dunia, boleh sudah tidak ada di atas dunia ini, tetapi kita masih mendapatkan beberapa hal amal salih yang disebabkan dilakukan oleh orang setelah kita atau karena sebab amal kita di saat kita masih hidup. Yang pertama, sadaqah jariyah. Yang sadaqah untuk masjid, sadaqah untuk madrasah, sadaqah untuk pembangunan madrasah, sadaqah untuk kebaikan di jalan Allah. Kita mati, kita meninggal dunia, kita sudah tidak ada lagi di alam dunia kènto. Amal kaulâ bân sampèyan ghi' ajhâlân. Marghâna napa? Sedekana kaulâ bân sampèyan, sè sadeka semen, asadeka pasèr, sè asadeka bâto untuk masjid. Kaulâ bân sampèyan la bâdâ è kobhurân, la abit matè, salaghi masjid ghi' èangghuy, kaulâ bân sampèyan ghi' ollè amalla. Ghi' ollè ghânjhârânna. Sè nomer duwâ', au ilmin yuntafa'u bih. Atau ilmu sè manfaat. Sè aparèng manfaat. Ilmunya Ki Abdussalam masih bisa bermanfaat untuk umat, masih dipergunakan oleh umat. Sè ngajhâri bhâjâng, orèng sè ajhâri ghi' abhâjâng. Kaulâ bân sampèyan, sadhâkana ilmu kaulâ bân sampèyan, para ustad, para pendidik, para ghuru ngajhi sè bâdâ neng kampong kènto, insyaallah ghânjhârânna ghi' terus mengalir di saat kita sudah menghadap kepada Allah Rabbul Jalil. Sè nomer tello', dhâbuna Rasulullah, "Aw waladin salihin yad'u lah," atabâ ana' saleh sè adu'aaghi rèng towana sè ampon adhingghâl dhunnya. Orèng seppo dâpa' ka omor, ana' onèng ngajhi, pas ngajhi. Lambâ' bâdâ carèta, Ma'. Pangapora. Saya izin minum boleh, ya? Alhamdulillah. Nèka sanapa menit polè, Ma'? Berapa menit lagi, Pak? Ah, ini tak boleh lama-lama ya, Pak. Kasihan, nèser nè'-kènè' gitu, Pak. Enggak apa-apa sih, kaki aja, Dul. Dhâddhi, karna kaulâ bân sampèyan neng malem mangkèn panèka bâdâ è dâlem majlis sè molja, Ma'. Tapangghi sareng ghuru-ghuruna kaulâ panjhennengngan, Kè Abdussalam, mandhâr moghâ barokah dâri para ghuru-ghuru, ghuruna toron ka santrè, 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 terros dâ' Kè Abdussalam, terros dâ' panjhennengngan, bân mandhâr moghâ paghi' tapangghi sareng Kè Nawawi neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna janjina Rasulullah, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba." Manossa panèka bhâkal èpapolongè kalabân orèng atau kalabân parkara sè palèng èkasennengngè. Langkong-langkong, mandhâr paghi' apolonga sareng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para tarètan, para jamaah yang saya muliakan dan dirahmati oleh Allah. Lambâ' bâdâ carèta, Ma'. Bâdâ duwâ' orèng panèka sakancan anyama Saladin bân Salamin. Lakona Saladin panèka nyabung. Kènto kan tadâ' tèngghi, Ma'. Tadâ' kènto, Ma'. Alhamdulillah, salamet. Sè Saladin lakona nyabung. Salamin padâ. Dhâddhi, sèttong bâkto Saladin adhungèng ka Salamin. "O Din." "Apa, Min?" "Sabudhiyân ngara mon rèng tèya matè maso' naraka, yâ, nèko?" "Iyâ, tettep sè sassa, Min, nèko. Mon 10 kalè bâgi koressep, èko." "Iyâ, mè' ta' ambuwi lakona kakè, Min." "Iyâ, kakè, Din." "Wah, dhik-kadhik nyoro engko' ambu nyabung. Mon bâ'na ghi' pagghun nyabungnga kèya." "Iyâ, engko' nyabung ghu kèng lebur sè kèng polana kakè ta' andi' kanca, èko." Coma sèttong bâkto èkowa bi' Salamin. "O Min, o Din, sabudhiyân mon matè rèng tèya papolong bhâi, yâ." "Ah, ma' dhik-kadhik papolong?" "Iyâ, ano rowa, èko. Mon teppa'na kakè èporpor engko' kan ngatèla', èko." "Iyâ, ghu bisa ngara, Din," èko. "Iyâ, tanya bhâi," nèko. Wah, tapangghi bân Ustaz Samsuddin. "Eh, kamu Ustaz Samsuddin?" "Eh, budi. Apa jhâ' lang-mèlang, Ustaz?" "Kanto, Ustaz." Wah, tanya dâ' Ustaz Samsuddin, "Kadhi napa, Dra?" "Kaulâ bân Salamin nèka lakona lako nyabung. Bârâ' ollè pangaporè dâri Allah." "Ollè kèng dhi-budhi," èko. "Bârâ', Ustaz," èko. "Èngghi sè kènto, Ma', salaghi sampèyan ghi' asyahadat, berarti sampèyan ghi' muslim, Ma'. Coma fasik, Ma'. Karena marghâna lakona sampèyan kalowar dâri syarè'adda Pangèran. Mangkèn, Ustad, mon ghulâ matè bisa èpapolong bân Saladin nèko. Yâ, mè' ghi' èpapolonga, Ma'. Sanaossa èpapolong kennengnganna laèn, Ma'. Enten, dârâ, èko. Saladin nèka bi' ghulâ padâ lakona. Ghulâ kèng terro ngabâsa Saladin èporpor, èko. Oh, kèng adhungèng kakè mèn, èko. Dhâddhi, kowa bi' Ustaz Samsuddin, èngghi sè kènto saos, Ma'. Torè ghulâ sareng sampèyan ajhâr atobhât ka Pangèran. Karna ghulâ sareng sampèyan panèka bânnè ahli èlmo, bânnè ahli ibadah. Sanaos ibadana ghulâ bân sampèyan nèka kala jâ-tajâ. Kadhâng bi' marghâna sè berangkat ka pasar, berangkat ka kebbhun ta' abhâjâng sobbhu. Kadhâng bi' marghâna sè alako neng sawit, bâdâ alako sawit, Ma'. Sè marghâna alako sawit ta' alako dhuhur, ta' abhâjâng dhuhur. Molèna alako la ta' sempat, marghâna bhâdhân ghi' kotor la ta' abhâjâng asar. Alako ka Pontianak, magrib ghi' è jhâlân. Nah, kaya mungkin ghi' ta' ngobi kon sè asèng bân kon sè amèng. Adhu, mon sè amèng. Mangkè Ustaz Mudhari padâ ampon ètemmo amèng kana. 6 jam ghu kalowar, hoso'. Dhâddhi ca'èpon Ustaz Samsuddin, empon la pangajhi pottrana sampèyan. Pola sabâb pottrana sampèyan panèka èpangajhi, pas onèng hokomma Pangèran, pas sèttong bâkto sampèyan dâpa' ka omor, sampèyan pas èdu'aaghi bi' pottrana sampèyan, pola dhâddhi sabâb pangaporana Pangèran. Karna dhâbuna Rasulullah, "Aw waladin shalihin yad'u lah," atabâ ana' sè saleh sè adu'aaghi emma' bân embu'na sampon adhingghâl dhunnya. Mon totok carèta. Saladin matè kaadâ'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah meninggal dunia dengan tidak tenang, ya. Saudara Saladin, ya. Lo takerjhât salamin. Aduh, tang kanca la matè. Arè-karè engko' rèya, ya. Dhâddhi Saladin, pandhâ ma' ka kobhurân pon la èomek, ma' malaèkat. La ta' sè atanya man rabbuka. Pokokna langsung sasar. Dhâddhi pas salamin, anu, nyelasè ka Saladin. Maklum la ta' onèng carana adu'a. Adu'a bânnè, mon orèng sè onèng dhâbuna Rasulullah, mon maso' ka kobhurân, jhâ' mawadho-wadhon, Bu. "Adhu, yan, Bu, engko' dâteng dimma kakè, Bu?" Jhâ' padâ iyâ, na. Tan kèdingngaghi, tan. Dah, dah, kèdingngaghi, dah, Nor, Ti. Yâ, yâ, kèdingngaghi, yâ, yâ. Kèdingngaghi, na, Ma. Kaulâ andi' ponakan kanto, Ma. Ponakan sapopo, anyama Horiro. Anyama Hor, bâdâ Hor. Nè ponakan, ponakan sapopo. Ana'na sapopo. Ti. Pandhâ, Pa', salamin. Dimma kè, Din? Nèko. Ghu, "Assalamualaikum." Lah, dhâbuna Ustad, Allah kè maso' kobhurân, yâ. Sunnah Rasulullah, "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Du'aaghi rong kobhurân. Bânnè pahattowan. Dimma kè, Din? Nèko. Yang Saladin sè bâbâ. Wah, kèra ta' tao apa-apa ongghu iko. Yang orèng ta' pangèlecca' nga' rèya, wah, kè atowan di atas iko. Ta' kèna tolong engko' rèya iko. Arè masang orèng iko. Yâ, du'ana salamin coma sèttong. Iyâ, mandhâr salamet apa kakè, Din, iko. Ca'na Saladin, "Aku tunggu kau di sini." Adhu, adhu, kadhik. Ngara, engko' ta' sakè' rèya, iko. Arè engko' rè ta' èberri' perayaan sakalè, iko. Dâri maso' bâri' du malemma. Pokokna ta' èberri' onga' sakalè, iko. Dhâddhi salamin molè. Acarèta ka binèna, "Olè, Saladin bâri' la matè, Lè'." "Iyâ, engko' tao, Ka'." "Iyâ, dâ' iyâ. Arè kan tang lako bân Saladin kan la padâ." "Iyâ, mon la tao ngajhi mè' ta' èambuwi nèko." "Iyâ, mè' ta' èambuwâna èko. Cè' mon bâdâ sabung ko' ambu. Kan berarti èambuwi." Ghâjâ' panèka, Ma'. Ghâjâ' bânnè pangajiân, ghâjâ'. Marè, marè ngèdhâ'âr, Ma'. Nah? Patot jiyâ kabbhi apa sih? Dhâddhi sè sèng salamin, Lè', tako' engko' matè. Karna engko' la ta' tao abhâjâng, engko' la ta' tao ibâdâ ka Pangèran, rè. Sènga' ana'na rèng dhiyâ pangajhi ka Ustaz Samsuddin, pangajhi ka madrasah Ustaz Mudhari, ka Madrasah Nur Taufik. Pola ana'na rèng dhiyâ tao duwâna bhâjâng, la ka pasa bhâjâng, pasa duwâ ka Pangèran. Iyâ, kakè mè' ta' aniyat bu lambâ' ngajhi, Ka'. Yâ, engko' ghu enga' jhâ' matè, yâ. Yâ, masalah din matè, engko' pas kerja, deh, kok. Arè engko' macem la semma-semma, rèya, kok. Engko' macem la, yâ, la ngetto bi' malaèkat, lè', kok. Adhu. Wah, dhik-kadhik kakè enga' satèya, Ka'. Malem amèmpè embu'. Amèmpè dâ' remma, Ka'. Embu' jhâ' ngolok engko', kok. Ngobâ engko'. Na', Min. Engko' ma' paga' sè mongetter satèya, kok. Nèka pangajiân rèng NU nèka, Pak. Nahdlatul Ulama panèka, anu, Pak, napa? Gayeng. Dhâddhi pas ta' jhâ'-kejjhâ', bid'ah, syirik. Enten rèng NU panèka. Ulama NU panèka mendekati umat ini dengan cara himayah. Napa? Mengayomi. Bânnè pas nyala'aghi dhin orèng ngetthok, Pak. Dhin orèng sala kabbhi. Nèka bhunten, ulama NU panèka carana nèka wasatiyah. Moderat di tengah. Tidak terlalu keras, juga tidak terlalu lembek. Karena beliau, guru kita ini, Ki Abdussalam juga Ketua Pergunu, Perguruan Nahdlatul Ulama Kabupaten Kubu Raya. Saya juga anggota PCNU atau Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kota Pontianak, tugas saya di bagian A'wan. Dhâddhi carèta ghellâ' pas èpasakola. Sè ana' ghellâ' èpasakola bi' Salamin. Èpangajhi ka Ustaz Abdussalam. Dheng ta' abit, matè Salamin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabat karib Saladin pagi ini sudah meninggal. Saladin è kobhurân èko, yes. Mon satèya, Cong. Bânnè coma engko' sè kaskas, yâ. La karan nyeller bi' Saladin. Mandhâpa' ka alam kobhurân nè makè mèn. Selamat datang di dunia nyata. Dulu waktu di dunia, akhirat itu hanya cerita. Tetapi ketika di akhirat, dunialah yang hanya cerita. Sè èncang Salamin, "Adhu, ma' to' ka ngapetthas satèya kakè nèko." Iyâ, sè engko' bâbâri' sè èsèksa bi' Allah. Satèya padâ kakè, Min. Adheng ta' abit la dâteng ongghu malaèkat. Empon la padâ ta' atanya. Saladin, "Iya," èko. "Yes, bukan cuma saya," èko. "Engkau pun menderita hari ini," èko. "Kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba." Dhâbuna Allah, Ghustè Allah sampon ngendikan, Ghustè Allah ampon adhâbu è dâlem Qur'an, "Kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba." Cukuplah diri kalian menjadi saksi amal perbuatan kalian sendiri. Sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, abâ' ghulâ bân sampèyan sè dhâddhi saksè. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Kelak di hari pembalasan Allah, lidah kita ini dikunci oleh Allah, tidak bisa berbicara apa-apa. Dulu waktu di dunia kita masih bisa saling berbicara di antara yang lain. Tapi hari ini kata Allah, "Aku kunci mulut kalian." Yang bicara itu bukan mulut kalian, kata Allah. Tapi kedua tangan kalian yang pernah berbuat atas segala sesuatu di atas dunia. Dan saksinya adalah kedua kaki kalian yang pernah melangkah ke tempat apapun. Yang melangkah ke masjid, kakinya jadi saksi. Yang melangkah ke pengajian ini, kaki menjadi saksi. Lidah terkunci semuanya. Tidak ada yang berbicara di hadapan Allah. Mulut kita semuanya dikunci oleh Allah, melainkan hanya tangan yang menjadi alat untuk berbicara kepada Allah. Sedangkan kaki adalah saksinya. Bânca'an Saladin. Dâremma, Min? Iyâ la padâ, Kè. Arè engko' la ta' èberri' onga' kèya padâ bân kakè. Iyâ kakè ghi' nyaman nèko. Arè engko' tèghu, rè. Lè, ma' dâpa' malem Jum'at, salamin dâ' monyèna, ma'. Takerjhât saladin. Min, è kemma kè, Min? Adhu, engko' lè perrayan din nèka. Arèya engko' bi-kobiyan rè. Jhâ' ghellâ', Ustaz. Kèng padâ tako' mangkè ghulâ, Ustaz. Nèka kè carèta kan ghulâ tako' nèka. Malè ta' tako' bi' dhibi'ân ghulâ, ma'. Wae kuwa bi' salamin. Maka contohlah aku, din, nèka. Jhâ' mon kakè, Min, nèka. Mè' pas tokang berbicara sè, Min. Mè' pas ollè perrayan. Tang ana' ghellâ' maca Yasin. Iyâ, ta'? Iyâ, karena dhâbuna ulama. Mèreng dâri para ulama, dâri Rasulullah, bahwa na' poto sè adu'aaghi rèng towana sè bâdâ è dâlem kobhur sopajâ ollè karènganan sèksa, arèya engko' ollè, rè. Ollè engko' sè, Min. Engko' ghi' bisa santai, Min. Mon kèng kakè, selamat tinggal. Lè salamin panèka, ma'. Kudrat Allah, rahmat dâri Allah, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barokana Qur'an sè èbâca bi' ana'na èpakèrèm, "Ya Allah, emma' bâdân kaulâ nyama salamin, ya Allah, lambâ' odi' ta' abhâjâng, ya Allah, lakona lambâ' coma alako nyabung, ya Allah, lakona ta' beccè', ya Allah, ta' pernah ibadah ka ajunan, ya Allah, mal aneng arè mangkèn, abdhina, abdhi dhâlem nyo'on pangapora onto' bâdân kaulâ dhibi', onto' rèng seppo lakè' bân binè', terutama onto' emma' kaulâ sè anyama salamin è dâlem kobhur, mandhâr èsapora'a sareng ajunan, ya Allah." Dâteng malaèkat. "Ya, Min, ya, Min, ya, Min, kana', Min." Napa malaèkat? Kakè ollè perrayan. Ollè karènganan. Èngghi malaèkat. Iyâ. Apa-napa malaèkat? Ana'na kakè sè anyama Emmat. Adu'aaghi ka bâ'na. Alhamdulillah. Lho, sanaos dhân kaulâ panèka ta' ahli ibadah ka Allah. Ta' ahli tobat ka Allah. Tapè kaulâ bân sampèyan ajhâr ibadah, ajhâr tobat ka Pangèran. Sanaos èlmona terbatas, insyaallah èsapora sareng Allah. Sè pentèng ghu-ongghu atobat ka Allah, ajhânjhi ka Allah, ta' abâli ka kalakowan sè padâ, bân mabeccè' amalla lastarèna ka'dinto. Langkong-langkong bâru' bulân pasa. Mandhâr pasana kaulâ sareng sampèyan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzikir ètarèma sareng Allah, sè ngatamè Qur'an, sè atadarrus, sè qiyamul lail, sè jâgâ bâjâ malem, mandhâr sadhâjâna ka'dinto dhâddhi amal kasaèan, dhâddhi bekkella kaulâ sareng panjhennengngan paghi' bâktona ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kaulâ è Pontianak panèka, Bu, terutama mon bulân pasa, bhâjâng tarawih kaulâ ta' ètarèma bi' bu-ibun, ma'. Mon kaulâ ngimami tarawih, la bânnya'an sè molè mon bu-embu'. Ètanya'aghi mon tarawihan, "Sèra sè ngèmamin?" "Ustadz Zain Muhsin." Adhu, molè bhâi. Arapa? Abit mon abhâjâng. Mon maca ayat ghi'-ghighi'. Arapa kok? Iyâ, mon Ustadz Samsuddin, iyâ cocok. Arapa? Oh, kesset bhâjâng. Pan polè Ustadz Mudhari, kecepatan sholat tarawihnya 360 kilometer per jam, ya. Kaulâ mènabi Pontianak, ma' ta' paju, ma'. Ta' paju kaulâ ngimamin mon Pontianak. Cèng lakar. Mèlana è masjid tertentu dan kaulâ panèka ollè jadwal coma sèttong. Selama Ramadan. Ghântiyan masjid tangghâl 25, 27, 29. Anèka bâgiyân kaulâ. Bâgiyân akhèr. Karena mulai dari takbir, bu la takerjhât. Allahu Akbar. La salèng dulit sè budi molè bhâi kè. Arèya ta' marè kol 9 lagi. Mon parè salè sala, parè salè, sela juga. Kol 8 korang 15 la totok tarawih ko. Mèdâ iyâ, boh. Ruku' bân sujud ro padâ, ko. Nèkè kampong kaulâ ma' bânnè kènto, ma'. Mon sè paju mon è kampong kaulâ nèka, èngghi samè, Pak. Èngghi kana aghâr ta' èngghi. Èngghi bânnè ta' bânnè sala, nah. Èngghi kana bânnya' kalakowan mungkin lastarè nèka kok tadarusan, lastarè tadarusan pas ghi' maca nèka, maca nèka. Kocong bâjâng, Pak. Polè kènto bâdâ, Pak. Oh. Dâri takbir panèka la ngabâtèr. Allahu Akbar. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Nèka saya. Lah nèka paju. Torè napa laonan kowe? Kan bisa laonan, dhâbuna Kè Abdussalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ompamana. Ngala' nga-tengnga, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Atau ngala' sè abidan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kan agak tenang, dik-dik. Aduh, mon kaulâ, kaulâ pernah èyonjhâng malem tangghâl bârâmpa lambâ'ân? Hah? 15, tangghâl 15 neng sèttong kampong, Pak. Pangajiân ba'da tarawih. Kaulâ ngèrèng tarawih. Tarawihna nèka imam ghi' ngodâ. Ollè pa' salam kaulâ tapegghâ, Mak. Kalowar atodus. Èterrossaghi, empon la èterrossaghi. Mon asisten kaulâ, "Kadhi napa, Bang?" "Talka, Cong." Arè to'ot macem loghâ lan arè ko. Empon la. Cè', la pas ta' atolè ngara cè' è pongkor panèka, è budina è makmum panèka bânnya' rèng seppo. Sè nèser mon la omor 60 ka attas, Mak. Dhâddhi akhirnya bi' kaulâ lobârâ solat, èpakènga' ki imam, Mak. Oh, saudara. Èngghi, Pak Yai. Ngara mesin anyar, yâ, nèko. Ponapa èpon, Pak Yai? Engko' ta' mampu ka bhâjângnga ghi' buru, oke. Ègghâs jhâ' bhâjâng ajo, iku. Dhâddhi, pangajiân neng malem mangkèn, intinya adalah mari kita bersama-sama mendidik anak-anak kita. Kalau di rumah dididik sama orang tua, masuk ke madrasah, gilirannya para ustadz mendidik anak bapak dan ibu, mandhâr na' potona kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kènto dhâddhiyâ orèng sè saleh bân sè salehah, sè takwa dâ' ka Allah, sè cinta dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hormat kepada gurunya, taat kepada kedua orang tuanya, menghargai orang lain, siapapun itu orangnya, selagi sama-sama berbuat baik, apalagi sesama satu iman, seakidah, dan saudara kita sebangsa dan setanah air, jaga persatuan di tengah-tengah umat, apalagi umat Islam yang baru saja kita menyelesaikan saum Ramadan. Semoga puasa Ramadan kita satu bulan yang kemarin menjadi Ramadan yang terbaik sepanjang kehidupan kita. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai bagian akhir apa yang saya sampaikan. Ketika Rasulullah sampai di kota Madinah, dalam proses hijrah, ada seseorang yang bernama Abdullah bin Salam. Ada yang menyebutnya sebagai Husain bin Sailam. Ada yang mengatakan sebagai Abdullah bin Salam. Datang terburu-buru menemui Rasulullah. Dan yang bernama Abdullah bin Salam tadi adalah pendeta Yahudi. Ketika dia membaca Taurat, di dalam Taurat dijelaskan bahwa bakal datang seorang nabi besar dari golongan bangsa Arab Quraisy, keturunan dari Bani Hasyim, yang akan memberikan pencerahan bagi dunia dan sebagai nabi akhir zaman, penutup para nabi dan para rasul. Bergegas Abdullah bin Salam menemui Nabi. Dan karena kerumunan orang di Madinah itu begitu banyak, Abdullah bin Salam mendengar dengan jelas ada empat hal yang disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhan nas, afsus salam." Wahai manusia, ucapkanlah salam dan tebarkanlah salam atau kedamaian di antara sesama. Yang kedua, "Wa at'imut ta'am." Berikanlah makanan kepada orang yang membutuhkan. Yang ketiga, "Wasilatul arham." Sambunglah silaturahim di antara kalian. Yang keempat, kata Nabi, "Wa shallu bil lail wan nasu niyamun, tadkhulul jannata bisalamin." Salatlah kalian pada tengah malam hari, tengah malam hari. "Wan nasu niyamun," sementara orang lain sedang tertidur. Waktu orang lain sedang tertidur, bangun kita menghadap kepada Allah. Di saat orang lain lalai kepada Allah, kita bangun menghadap kepada Allah. Tidak ada persoalan di dalam dunia ini, persoalan sebesar apapun dan sekecil apapun, melainkan Allah pasti melihat semua itu. Tidak ada amal dan perbuatan yang kita lakukan, melainkan Allah pasti akan menilainya. Apalagi ketika kita datang pada malam hari, salat, sujud, berzikir kepada Allah, memohon ampunan Allah atas segala dosa dan maksiat yang pernah kita lakukan. Tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah, melainkan karena memang kita tidak mau bertaubat kepada Allah. Selagi bukan dosa yang betul-betul syirik kepada Allah, apapun bentuk dosanya, Allah niscaya membuka pintu ampunannya untuk kita. Apalagi pada malam hari di saat orang-orang yang lain sedang melupakan Allah. Dengan bersusah payah kita bangun dalam keadaan mengantuk. Kemudian mengambil wudu, kemudian salat. Dalam salat, dalam sujud, kita sampaikan persoalan kita kepada Allah. Minta jalan keluar dari persoalan hidup. Minta kepada Allah, agar Allah membimbing hati kita, membuka pintu hati anak-anak kita, agar Allah menjadikan anak-anak kita anak yang saleh dan salihah. Orang tua sujud kepada Allah dan berdoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami istri-istri dan anak-anak yang saleh. Ya Allah, kalau anak kami dan istri kami jadi orang yang saleh dan salihah, maka insya Allah hidup kita akan sangat bahagia. Hidup kita akan bermanfaat. Pasti apapun yang kita lakukan akan menjadi kebaikan bagi umat. Maka kemudian minta juga kepada Allah, dan jadikanlah orang-orang yang beriman di antara kami sebagai pemimpin yang memimpin kami di antara golongan orang beriman dan bertakwa kepada-Mu. Maka yakinlah dan percayalah kepada Allah. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapapun yang mencari jalan mendapatkan keridhaan Allah dengan cara menuntut ilmu, maka Allah pasti memudahkan jalan baginya menemukan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tuntutlah ilmu sebanyak mungkin. Tuntutlah ilmu, anak-anakku, mulai dari kalian masih kecil seperti ini, hingga kelak kita dewasa, bahkan hingga kita menutup mata. Ilmu itu pasti berguna dan bermanfaat, karena dengan ilmu dapat menyebabkan kita semakin beriman dan bertakwa kepada Allah. Dengan ilmu yang dimiliki, dengan ilmu yang Allah anugerahkan kepada kita, maka insya Allah hidup kita lebih baik. Dengan ilmu yang Allah titipkan kepada kita, insya Allah ibadah kita pasti lebih baik. Sebab ibadah yang tanpa didasari oleh ilmu, maka nilainya tidak akan lebih baik dibandingkan dengan ibadah, dengan amal yang kita lakukan dengan dasar ilmu dan pengetahuan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan lembaga pendidikan Nurut Taufik ini sebagai lembaga pendidikan yang dapat mencetak anak-anak, murid-murid, dan santri-santri yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan hatinya kemudahan memahami Al-Quran, diberikan kemudahan hatinya untuk memahami hadis, diberikan kemudahan dalam hatinya untuk memahami ilmu-ilmu fikih dan ilmu-ilmu yang lain, yang pada akhirnya akan dijadikan sebagai anak salih dan salihah. Semoga Allah menjadikan Nurut Taufik ke depan semakin lebih besar dan lebih berkembang. Mari nanti kita sama-sama saling mendoakan, mudah-mudahan di sini tahun depan akan berdiri Madrasah Tsanawiyah Nurut Taufik. Tepuk tangan untuk Nurut Taufik semuanya. Aduh, tokang soro tepuk tangan. Mon murid Nurut Taufik, ya. Arèya ngara mon lomba panjat, anu, lomba makan kerupuk menang kabbhi rè ngara. Oke, Ustaz, mator sakalangkong Ustaz Mudhari, Ustaz Mukhlis. Siapa? Ustaz Darwis. Jenengan ngajar di sini juga. Oh, memang asal sampean di sini? Asal sampean dari sini? Oh, asli kènto. Lah, sè abinè sampean? Hah? Kita abinè? Neng-neng teng-maghânteng ta' andi' binè. Pola ta' andi' èlmo pangabhârân, kè. Ajhâr ka ustad sè è adâ', jâ. Pola bânnya' ustad ghi' ta' arajhi kènto, Ma'. Nah, termasuk sampèyan. Hah? Sabellâna? Neng-neng nondhu' tèngghu bânnya' binèna, mungkin. Lo, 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 lo. Engko' kabâtèr kèya, Kè. Arèya, kèng ghi' ta' andi' jhudhuwân atau jhudhuwânna kèng la tadâ'? Apa mara? Arèya, bâdâ parèt gitu, Pak. Bâdâ, ghi. Èngghi mon, kan semma' ka songay, ghi. Èngghi mon mandi sambi bâng-kambâng, ghi. Pentèng kènè kèjhâ nèka Kè Abdussalam èngghi. Tambâna lesso bhender panèka. Karena kaulâ bâri' palèman dâri Sanggau. Kemarin dari Sanggau, ya. Bâri' pangajiân neng Sanggau pagi, palèman malem pas ghellâ' ghi' lagghu bâdâ neng kantor camat. Dan insyaallah nanti sampai akhir bulan ini dan puncaknya nanti mungkin terakhir di Sintang, ya. Sintang itu sekitar tanggal 19 dan 20 bulan Juli. Karena akhir bulan Juni, Juli, saya sudah harus berangkat ke Jawa Barat. Ada beberapa kegiatan di Jawa Barat, habis Jawa Barat kemudian Jogja, dari Jogja nanti ke Malang. Insyaallah, mudah-mudahan walaupun pertemuan kita ini singkat, tetapi karena memang tadi kita sudah mendapatkan luar biasa ilmu yang luar biasa dari guru Kiai Haji Abdussalam, Kiai Haji Abdussalam Nawawi, mudah-mudahan ilmu yang beliau sampaikan ini menjadi barokah bagi kita semuanya. Mandhâr berkata odi'in, mandhâr salamet odi'in sampè' akhèrat, bân tapangghiya sareng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena coma panèka arebbhâna kaulâ bân sampèyan, Ma'. Ibadah kaulâ bân sampèyan ta' patè bânnya'. Sujud kaulâ bân sampèyan ta' patè teppa'. Dzikir kaulâ bân sampèyan ta' patè teppa'. Sodaqona ta' patè bânnya'. Tapi paling tidak kita hanya berharap kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ini saja yang dapat saya sampaikan, ini saja yang bisa saya berikan kepada para jamaah. Mohon maaf jika dari awal hingga akhir banyak kalimat-kalimat yang kurang tepat, banyak uraian-uraian yang tidak baik, atau hal-hal yang tidak sempurna untuk para bapak, terlebih kepada para panitia yang sudah bersusah payah, ibu-ibu yang sudah susah payah menyiapkan hidangan, bapak-bapak yang bersusah payah untuk mendirikan tempat untuk bertemunya kita malam ini, terus kepada yang punya sound, ada yang punya sound ini siapa, Pak? Saya rasa agak dua. Saya Hamidi kan gratis, èngghi. Gratis, ghi. Pak Hamidi, mara jhâ' lèng-ngalèng, Pak. Gratis kan, Pak Hamidi? Aduh, macem jiyâ jâwâbânna kana. Sampèyan mon magratis pangajiân malem mangkèn nè, maso' sowarghâ bân nessona sampèyan. Jhâ' kabâtèr, Pak Hamidi. Mon sampèyan ta' maso' sowarghâ bân nessona, tanya'aghi Ustadz Darwis. Tang son mènta èpamaso', Pak. Èko. Adhu, samèkola, Pak Hamidi, èko. Ah, sakènto. Jhâ' pakabâtèr sakènto, Pak Hamidi. Insyaallah èbâjâr. Èngghi palèng la, iyâ, 3 bulân la. Ghi' mapolong wang saharèya ghâllu, Pak Hamidi. Sakalangkong, nyo'on sapora dâ' para ustadz. Terima kasih atas ilmunya ustadz yang sudah mendidik para murid, para santri, hingga anak-anak kita ini pinter ngaji, pinter salat, pinter ibadah saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator sakalangkong, matur nuwun, hatur nuhun ka sadhâjâna para jamaah, oh, nèng ca' Sunda sampèyan. Mara arapa kana? Nah, karena ghulâ nèka, Pak, nè'-binè' ghulâ nèka orèng Sunda, Pak. Èngghi, istri saya orang Jawa Barat. Istri saya bârâmpa tang binè, buat. Ambo kaloppaè bi' ghulâ, Mak. Betul kata teman kita itu. Kalau kita melihat anak-anak, ingat anak-anak kita di rumah. Tapi kalau udah lihat ibu-ibu sama gadis-gadis, lupa sama istri di rumah. Saka'dinto bisaos, nyo'on pangampura langkong-langkong dâ' ghuru bhâdhân kaulâ sareng jenengan sadhâjâ, Kiai Haji Abdussalam Nawawi, mandhâr moghâ ka'dinto manfaat sadhâjâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah? Hah? Anu Kiai Abdussalam. Langsung du'a. Alhamdulillah. Rang-jarang ollè mimpin doa, Ma'. Berarti amplop dua lagi. Tanya kan Ustaz Darwis kan? Saya tak biasa nerima amplop, Ustaz. Aman isine lebur lah. Ngiring ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Bi fadilatin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم يا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم برحمتك الواسعة وبنعمتك العظيمة وبآلائك الجسيمة. اللهم يا الله يا ربنا يا رحيم يا غفور لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. نتوجه إليك يا الله ونتوسل إليك يا الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اغفر لنا يا غفور، ربنا اغفر لنا يا غفور، ربنا اغفر لنا يا غفور، ولوالدينا ولجميع مشايخنا من جميع أستاذنا وأستاذاتنا ولذوي الحقوق علينا أجمعين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا مغفرة كثيرة من عندك وارحمنا إنك أنت خير الراحمين. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة وإليك الجهد ومنك التقلان يا رب العالمين. اللهم ارزقنا إيمانا دائما ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا كثيرا طيبا مباركا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا أجود الأجودين، اللهم بجاهك وجلالك يا الله، وبجاه رسولك محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبنور رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، وإليك الجهد ومنك التقلان يا رب العالمين. اللهم إن هذا الدعاء دعاء المستضعفين، ورجاءنا رجاء الخائفين. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، وأنحنا مطايانا ببابك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجمعنا في زمرة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم في يوم القيامة، في يوم حسرتك والندامة، في يوم الذي لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم يا الله يا أكرم الأكرمين، يا عالم السر وأخفى، علمنا مما جهلنا وذكرنا مما نسينا. اللهم كما سترت عورتنا وعيوبنا في الدنيا فاسترها يوم القيامة، فاسترها يوم القيامة، فاسترها يوم القيامة، في يوم حسرتك والندامة، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.